Tam sim no peb tab tom los txog rau ntawm ib tug dej tsaws tsag na, tus dej tsaws tsag no nyob rau ntawm kaum Mws Om. Daim ntej no yuav nqis mus rau sab Naj Theem na. Txoj kev no yog txoj kev tuaj pab nraum Naj Theem tuaj mus tshwm Mws Om na. Tus dej tsaws tsag no nws kuj nyob ntawm ntug kev kiag xwb thiab, zoo nkauj tas tas li lawm. Zoo nkauj tiag tiag, lub caij ntuj nag mas tsaws dawb paug puag saum qhov, puag saum no los lawm lub caij ntuj nag. Lub caij ntuj nag kuv twb tuaj pom thiab lawm. Tam sim no ob yawg no tab tom yuav mus qheb duab ua si heev. Coj nej mus saib ze seb zoo li cas na. Tam sim no los txog kiag hauv no na. Txog hauv no txias zias xwb lawm. Cov ais nab tid nws lab hawm tuaj, txias zias xwb lawm. Zoo nkauj tas tas li. Los txog ze ze saib kiag seb zoo li cas na. Los txog ze no lawm, txias zias xwb lawm. Dej poob tsag mas zoo nkauj tiag tiag lawm. Yog leej twg tsis tau pom no ces ho kuv coj nej tuaj na, nyob ntawm ntug kev, tus dej no lub caij ntuj nag mas zoo nkauj tas tas li. Tim no lawv ua lub qhov mas loj tsis loj li os. Ces tus dej no yeej kawg nyab kev li. Leej twg tuaj txog no los yeej ntes tsheb saum no tag li, ntes tsheb saib, ntxuav tes ntxuav muag ntxuav taw tas mam li rov qab mus toj. Rau qhov tias sab sab thiab, thiab tus dej no kuj yog ib tug nyob rau ncaj ke, nyob kiag ntawm ntug kev xwb thiab na. Ces yog li ntawd kuv coj nej los saib li no xwb, lwm hnub lwm zaus muaj ua kaj rov qab tuaj pom no kuv mam li rov qab thaij rau nej saib dua na. Zaum no yog zaum khib dab tsi li, tiam sis yav tag los kuv kuj tsis tau ua thaij li thiab, kuv yog tuaj pom phaj phaj thiab. Ces zaum no kuv tuaj pom ces kuv thiaj li thaij rau nej saib na. Zoo nkauj kawg li sab tim no. Sib ntsib dua na, peb tsuas los ntsib nej li no xwb na.